Saya ikutan preman pensiun yang pertama. Ke casting ya tadi calling ku si Bohim temennya di rumah isukan film naon teuing urang teh nyaho. Datanglah tadinya si Kris si Bohim asup deh si Bohim pengkhianat. Dan waktu itu saya di Bagdan ku si Ujeng. Sia majeng aing tiba heula nepikeun ka di baledogan ku rumah boka bodor dan sebagainya ari pas audisi maneh mah jeung batur. Jeng lain Ujeng baheula mah Ari. Udah urang kumaha euy perwakilan di kantor urang gitu. Hampura we bageud lah. Tah teu tadinya urang eleh dan didoakeun ku si goblok bener. Didoakeun bener. Pas aing bari ti seuri wah sajir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Mang Dragon TV ya. Bersama saya Sirian Sugondrong, YouTuber yang belum terkenal. Dan saya Arif Tales, si tukang nasi goreng yang sedang magang jadi host. Iya, kita kembali lagi di program Ngabako ya, atau ngawangkong bari ngaroko ya. Hari ini di video kita kali ini kita mendatangkan seorang aktor layar lebar. Betul sekali. Rite suatu kebanggaan nih bagi Mang Dragon TV ya, mendatangkan aktor layar lebar. Betul. Apalagi beliau ini adalah pemeran utama Mang Arif. Betul sekali. Di film layar lebar ini. Di salah satu film yang sudah tayang di apa ya? Apa coba? Di mana di layar TV dong. Di layar bioskop. Oh, bioskop layar lebar bioskop. Nu lebar mah lain LED, lain tapi bioskop. Layar tancep gitu tapi nu halus gitu. Nya. Langsung saja kita panggil saja. Langsung saja kita panggilin dia ya, Mang Aep Bancet. Waduh, ayo. Depan tadi kan? Oh, mangga. Kemana kan dia? Abi ka mana abi? Dari wae podcast saya atuh serius atuh. Kali-kali saya yang serius. Tong serius teh si bubar. Kalian Ini dia ya, kita kedatang suatu kebanggaan nih bagi Mang Dragon TV. Saya juga sama suatu kebanggaan karena saya diundang di Dragon TV ya. Gitu naon? Mang Dragon TV. Mang Dragon karena di sini ada akulturasi budaya. Mang itu identiknya dengan Sunda dan Dragon itu Sunda-Sundaan. Inggris. Oh, Inggris ya. Mun jeung urang mah lamun misalkan di Sunda mah jangan mendragon lah kalau bisa nah. Mang orai bedul. Dragon apa naga. Tapi itu eta saya teh katabi gitu nah. Pami orai dragon orai bedul mah bisaan. Ya kok gitu? Bisaan. Bener. Pan orai bisa, tak bisaan. Bahasa Sunda peurah. Oh, nah, bener. Iya. Ini ngomongnya harus Indonesia ya? Ente apa sih? Bahasa Cina ge bisa. Cina, Jerman, Belanda, hoya berdamas in hell. Ya begitu Kang Rian ya. Itu cacang dikenalkan geus beberewekan. Ngerinya apa? Karena kan di sini saya buat ngomong ya. Mending ngomong mending ente ya. Mending milih. Mending ngomong tapi nanti ketika dipersilakan gitu. Tapi sekarang sudah dipersilakan ya. Ya gitu Kang Rian. Kita kan belum tahu ya perjalanan beliau gitu kan tentang kehidupan mengenai soal Mang Aep Bancet itu seperti apa. Betul. Mangga Kang diperkenalkan Kang. Halo, saya Aep Bancet, tinggi saya 175, berat badan saya 65 kg. Saya pengalaman ya, gitu lah saya mah. Nayaga, kamu tahu nggak Rek? Nayaga. Dragon. Naga itu. Oh naga benar. Naga. Jadi sorry. Nayaga oh ya. Iya. Nayaga itu seorang seniman tukang nabuh baheula mah. Tahu nggak? Ya, Aduh tak. Bisa nabuh itu kan bisa dia bisa gitu. Kan namanya nabuh kalau di komunitas saya. Itulah pokoknya intinya nama ya. Jadi harus nanti. Jadi perkenalan. Oh ya, saya lahir di Tasikmalaya. Saya hijrah ke Bandung itu SMA.
Karena saya mau mengajar sekolah di Bandung, pengen ke sekolah kesenian. Waktu itu melihatnya gitu. Karena dulu saya memang awalnya tidak diizinkan sekolah ke Bandung sama ibu saya dulu. Karena Beri sih sebenarnya mah. Karena bapak saya itu seorang seniman. ya. Terus beliau itu sering sakit karena menurut ibu saya ditinggalkan oleh bapak itu kelas 4 SD. Kelas 5 kelas 5. Nah, beliau itu meninggal karena sering keluar malam katanya manggung. Dulu teh. Iya. Saya ketakutan, saya kalau ke Bandung ke sekolah senian takutnya kayak bapak saya gitu. Gitu, ibu tuh dulu. Tapi iya tak cinta karena kesenian tinggi ya tuh. Ya karena memang saya didoktrin sama bapak saya dulu waktu kecil. Geus maneh kudu sekolah ke Bandung ngaranna SMKI gitu. Dulu SMK terngiang-ngiang terus karena saya waktu kecil juga sudah manggung. Saya juga punya grup sendiri gitu. Dari kecil tanya. Dari kecil, dari kelas 3, 4 lah saya sudah manggung juga di daerah Delmur. Saya akhirnya pas saya punya beasiswa di STM YPK di Tasik dulu tuh. Udah aja ke STM katanya karena kan beasiswa dari kesenian juga itu jalurnya. Tapi saya nggak mau. Saya kabur ke Pasir Koja. Ke Pasir Koja kagak ngerayu tilu. Iya. Nah, iya Uwa dia. Oh, iya. Saya diantar anaknya Uwa daftar tuh kayak buah SMKI. batu. SMKI. Malah saya dulu pernah tinggal dulu di sini. Seberapa bulannya? Awal-awal 3 bulan lah gitu. Dia tekan mobil. Elang Gede Bage. Elang Gede Bage. Tulis 08 atau kenapa lah gitu. Apal pisan saya mah jalur ieu mah lah. Jadi mun buka dulur manggung di Pinuai di Pasir Koja mun emang aya pancet ulah di kumaha urang Pasir Koja ternyata ya. Pasir Koja saya. Da ngerayu tilu lah. Tetangga ternyata ya. Tetangga saya. Tapi sigana keur mangaep di Rahayu mah abi tacan aya. Can. Ya can aya. Tapi kan Maksudnya naon nyebutkeun aing kok. Teh maksudnya mau bisa panggil dah urang mah can aya gitu maksudna teh. Nyata salah sejina Kan lah ya jelema kan dari can aya bakal jadi teu aya deui gitu. Laras. Urang kudu sadar eta. Sok aja di Kopiah pencatatan tuh ilmuannya tinggi. Bener enggak? Saya di Kopiah mah Mau di Kopiah mah dateng cirikan itu karena ada juga yang di Kopiah ngahamili jelema. bener. Abi saya ge atos di Kopiah menghamil jelema atos abi ge. Pamajikan. Tapi kan pamajikan teu naon anu sah gitu. Bener. Iya. Begitu awal-awalnya itu di sana. Oh, berarti ada traumanya dari si ibu ya Ibu, traumanya. Tapi rasa cinta kesenian saya mungkin besar karena geletik. Bapak saya ketika pulang manggung saya loba dibere idangan, jadi getihna getih idangan, kunaon. Jadi kerasa kesenian teh ngocor gitu, darah teh darah seni. Jadi saya mau lamun kieu darah seni cenah. Oh seninya air seninya berdarah. Atuh jeung jadi heunan. Raja singa jawabannya sih. Apa lebih utama? Kapatia. Kapati lagi. Aduh. Darah seni. Darah seni teh lain, senina berdarah lain. Lain darah seni yang berdarah. Darah seni itu tuh darah yang mengalir di tubuh saya. Kayak telepon. Halo. Kan yang bisa telepon saya terus saja. Yang bayar terus tak itu awalnya itu. Tapi saya berpikir gini karena ibu saya tuh boleh dikatakan tidak bekerja gitu. Tidak bekerja. Saya punya adik satu, saya paling besar. Saya datang ke Bandung walaupun memang dulu saya ada support dari saudara-saudara, memang ibu saya juga support. Akhirnya saya kos di Buah Batu di Cijaura. Hilir tadinya perih lah. Kunaon kacugak lain maksud berita ge meri. Nyanya meri. Meri bukan berarti kudu perih lain. Meri. Kritis ya. Nya karena kan di Sunda ada istilah lamun urang teu meurih moal jadi peurah, mun urang teu perih moal jadi peurah. Lamun teu ngakal moal ngakeul. Iya betul. Artinya saya tidak mau menyandarkan semua beban saya di sekolah sama ibu saya yang di Lembur karena memang beliau juga tidak bekerja waktu itu dan juga mengurus adik saya yang masih kecil gitu loh. Tapi sebelum ke sana maafnya
Ya, ada yang pengen saya tanyakan. Nah, itu kan asal awalnya si ibu itu tidak mengizinkan Mang Aep untuk ke jalur seni ya. Betul. Tapi kenapa bisa jadi mengizinkan tah? Kumaha sih carana? Kabur. Lain mengizinkan kabur ya teh. Tapi kan setelah itu disupport oleh ibu. Ya. Nah, itu kumaha prosesnya dari awalnya yang tidak boleh. Ya kan mungkin ada peribahasa segala galak namung mengalahkan panci. Mau mengalahkan panci. Segala kelak namung mengalahkan panci. Dah panci Pokoknya. Mau mengalahkan anak seorang Anaknya, ya, Gitu. ya, ya. Artinya seorang ibu lah pasti kalau misalnya udah jalan dia pasti support apapun itu. Betul. Benar ya? Karena saya juga membuktikan di sininya gitu. Artinya saya dari kelas 2 sampai kelas 3 sampai keluar saya tidak minta biaya sama beliau. Oh. Bukannya dia tidak punya, pasti bisa lah ngusahain Iya. anak. Cuman saya kelas 2 mah bisa manggung di Bandung lah gitu. Artinya hari Minggu itu bisa ngeladu sorangan. Berarti di SMA, SMK itu udah bisa menghasilkan nya rupiahnya gitu. Semua yang di sana semua karena naon diajarna saya kan jurusannya karawitan dulu kan. Diajar kacapi, diajar suling, diajar kenang, diajar ngawih gitu. Itu tuh pas di Rahayu nya di Bukan di bawah batu. di bawah batu. Bawa tuh kos di sana. Saya kebetulan saya awalnya kan dari kecil juga belajar berkomedian yang aya anu tongkrongan gitu. Eta kesenian sarua Kesenian, bener. Ya, Salah, saya nadaan. kesenian. Ngan aing ka Kang Okan. Jadi daerah naon dikit. Seni bahasa tahu ya. Ieu teh seni musingkeun mun. Cai mata kitu. Ya, Panginten jantan. Naon aing ngomong naon teh kitu nya. Kesenian masuk Karawitan. Dan kebetulan kan dari kecil saya juga belajar berkomedi walaupun waktu kecil saya main calung dan saya baheula teh ibaratna minangkawana mah bobodoradana gitu. Dinu Waktu kecil teh calung wah bisa ya lah. Tapi deh aneh pas asup ke SMK pelajaran calung teh itu yang jadi tapi tidak apa-apa. Karena saya ditempatkan kebenaran teh di kosan yang memang itu kosan yang seniman hungkul. asa orang pisan karena di Cijaura Hilir mah sampai sekarang juga benar seniman. Artinya di kosan itu teh pas pisannya karakter orang karena di dalamnya ada OGSOS, ada ODSOS, senior saya itu sakosan, sakosan pisan. Sulaiman sering lah di sana ada sagrupna, Auhang Anton sering sana gitu. Mereka beliau itu satu angkatan cuman senior saya, anu 5 eta mas angkatan gitu. Tapi ngekos bareng ya. Ngekos bareng Kak Aule teu kos bareng Sule. Tidak karena beliau mah orang Cimahi di Dudang gitu. Tapi seringnya nongkrongnya ada sekolah di kesenian mah kadang-kadang tingkat puting kan, kadang-kadang olah vokal jam 5 subuh. Jadi seringnya menginap di sana juga di lingkungan eta keur mamun dadasarna tadina waktu kecil suka berkomedi dengan lingkungan itu nyambung gitu. Tidak hanya belajar alat-alat tradisional Sunda, tidak belajar mempertajam juga di wilayah komedinya gitu lah. Gitu begitu. Iya. Berarti memang dari dulu Kang Aep ini tirahan Seni ya, seni. Bukan kira terah gitu kan. Naon bedana terah jeung tirah? beda jeung i. Terah, mari pangkira. Terah Sunda, terah senina tuh memang kental bisanya sampaikan ke lingkungan itu pas bisanya. Ya saya teh data ya nu kalarasan lah di tidak ada yang kebetulan kita walaupun saya duduk di sini sekarang bukan nggak ada yang kebetulan. Ini udah ada izinnya. Betul, gitu. Udah izinnya Allah gitu ya. Terusnya jantan mungkin abdi di waktu itu saya ditempatkan di tempat atau ruangan yang kosan yang itu teh tepat buat saya ya, waktu itu gitu. Dari sana saya belajar walaupun saya dulu memang paling junior di sana berkos. Karena kalau di lingkungan SMK itu ada istilahnya senioritas. Kasiksa sih mah. Bener kan sih. Enak manggung ogi jeung oni jeung Asule misalkan baheula. Manggung teh kan gamelan kayak jaipongan ngakutan. Adik-adik iya benar. Junior ini ngakutan nih banding diuk dina mobil nabuh ka Garut ka Tasik teh pang tukangna gamelan kieu. Enggak murungkut. Manehna mah ngaranna we senior bener. Geus kitu ngakutan. Geus ngakutan beberes kabeh manehna geus tempat istirahat. Urang eksare pencetan. Anjing. Pencetan asli serius. Pencetan eta tapi semua juga
itulah proses gitu. Betul. Proses karena gini loh, kalau misalkan ada yang nonton ini orang kesenian harus dimengerti bahwa naon deh Tuh apa naon ini ngarewosan? naon ngerokok enggak, ini yang khusus buat yang kalau misalkan Arif atau Rian pengen di jalur kesenian harus sadar bahwa orang kesenian mah poe ieu bisa sare di hotel, mangu isukan mah bisa sare di masjid atau di mobil. Harus bisa mengerti itu. Ulang rumah. Karena orang kesenian mah gitu. Kadang-kadang anjir tempat tidak menyediakan tempat. Yang supaya baik di mana we penting biasa. Gitu. Tapi deui ayeuna mah loba anu olo sok sangajan puntennya secara kualitas pasti biasa olo-olo gitu nya. Ngomong entah lah, kesenian mah gitu. Sarua teu anger gitu. Fluktuatif. Itu memang harus benar-benar mencintai keseniannya itu sendirinya. Ya, jangan apapun sampai itu, gitu ya. apapun itu ya harus dicintai teh ulah hanya kerengeunana. Karena kemarin saya sempat bilang ya, di kesenian mah kalau orang Sunda bilang mah ya sebarat tahap anu harus dilewati. Bukan balik ya, kudu ngaliwatan lara, wirang, ya, pera, ujung pikaeraeun bisa, kudu bisa dilewatan sekali watan eta. Fasenya bakal dalam fase yang jejak gitu. Itu walaupun memang naonnya proses itu teu segampang naon anu dipikirkeun gitu, terjal apapun itu. Dan profesi apapun ya, harus intinya mah konsisten, harus konsisten karena cek peribahasa bahasa mah saluhur-luhurna gunung lamun kurang dikeurieu pasti aya handap penguncangan urang. Keurieu we terus. Gitu nanti pasti akan mencapai titik puncak. Walaupun lama. Dan itu kehendaknya gitu loh, takdirnya. Asal ngomong orang tuh ditanyanya kumaha da narasumber orang yang ngomong motong teh enaknya bisi teu sopan budak teh cenah bisi kieu. Tenang naon motong, asal ulah motong honor. Tah itunya jadi ciga tadi maksudnya teh urang teh kudu menghargai prosesnya. Ciga contoh ya Kang Sule nya, Kang Sule meureun kapungkur pasti meuri heula nya sami Kang Sule ge. Sangat saya tahu banget, tahu persis saya tahu. Sampai ayeuna kan sampaikeun ka hajatan we bintang tamuna Rizky Febian. Edan teu tah Kang Sule. Ente edan kan budakna. Benten anakna. Oh, udah. Budakna eta. Abi teh kan ningali ieu Kang Tapi Sule. betul. Kenapa Rizky Febian enak? Karena Sule prosesnya hebat. Betul. Jadi untuk memajukan seorang anak, kalau misalkan orang yang sudah di atas mungkin ada kan aya we anu anakna yang jadi entertainer anu henteu. Ya. Nah, kalau Sule mungkin pilihannya Kang Sule mah si Iki harus jadi entertainer. Tapi mau hese karena Sule nya perjalanannya terjal. Betul. Tapi Tapi cari ngangkat. iya, tapi itu juga Jeung si Ikina memang kualitasnya bagus. ya itu nya jadi tidak seutuhnya dari orang tuanya. Jadi gitulah keren Kang Sule pernah mengundang Rizky Febian cukuran wae. Ya sampai ngomongkeun batur lah. Itu kurang sah. Nah, Iya. ngomongin batur wae nya. Menarik ya. Kang Aep Bancet. Nah, Bancet teh naon sih sebenarnya bisa jadi aya nama Aep Bancet gitu. Saya balik nanya kak, kunaon betales? Sia. Talus mah da ateul atuh. Nya atuh tales. Pan urang nanya heula, jawab heula. Eueuh, teu bisa kitu. Jawab heula. Bancet itu berawal dari Ima, serius nanya asli. Wah, serius. Dalam perjalanan teh kan saya teh dengan berbagai baturan sok sanajan memang grup mah saya jeung si Jeng tiba heula ti SMA ge nya. Karena seangkatan. Awalnya saya teh jeung si Sukri anaknya Pak Bokir. Teu karena di Jakarta lah kadidina, geus sakola mah jauh. Jeung loba di nu lain. Tah, ketemu lah jeung si Ujeng di sekolah di seangkatan. Jeung mana dia ngebodor teh anjing jeung urang. Acuh urang ngebodor mah ditipu lah urang teh. Ada acara di Subang ngomongna manggung jaipongan tapi kurang tahu. Dan sukses rame. Terus ngebodor. Nah, saya mah jeung eta sebenarnya grup mah. Cuman dengan berjalannya waktu saya yang sawai itu jeung Awang jeung Junjun jeung Inyu Agus Inyu kayak orang irigasi. Orang dikasih. Anu tidak terkenal.
terkenal gitu. Jadinya tadi karena di Injopos Indonesia terkenal. Terkenal. Nu teu apa injuk nanya. Injuk nah itu awalnya mah jeung Awhang. Awhang ari keur manggung di panggung situ bancet gitu. Mungkin ka publish ku dulu kan sering usum PCD teh nu dijual. Ya. Yang dibajak-bajak itu. Tak dari sana. Tapi saya punya alasan tersendiri kenapa saya tidak menyangkal waktu itu Kang Ohang ngomong bancet. Karena memang iya. Saya dulu ngomong bancet. Oh iya Bang bancet sih. Bancet mana? Bancetnya naon? Bandung macet. Waktu itu Bandung macet. Dan saya sekarang kebetulan diam di Banjaran jadi bancet Banjaran macet. Tapi selain dari itu juga ada bancet itu adalah Bandung Creative Team. Artinya, yang sedang bisa menggarap IO pada organizer juga gitu. Jadi aya event acan pernah Aja kakarek-arek ini tenang orang niat lah bener inna amalu biniat artina segala amalan kudu tina niat orang aya di id anam aya ya rawid hawas tah kemarin diturunan pasantren mana ya orang di sawah ya itu Arif. jadi bancetnya bukan tinu bangkongnya. Bangkong. Bisa jadi cek salah satu seniman juga ada yang mengatakan sebenarnya sudah bancet maksudnya naon cuma aclok-aclokan di itu aya di komunitas aya di komunitas ieu main HP wae gitu terus di komunitas aya gitu artinya saya mah seneng banyak saudara mana siapa sih bancet cenah aclok-aclokan di itu aya aing ke di mana aya da urang mah ieu saya mah seneng banyak saudara gitu walaupun saudara yang bener mah asa jauh nya kadang-kadang gitu benar asa dulur keneh ka anu kurang jadi dulur daripada dulur anu tegas jadi batur padahal jangan begitu ka dulur tegas kudu leuwih jadi dulur ka batur oge kudu jadi dulur benar eta anu bener nama gitu. tah ayeuna kunaon but adik tales da ateu tales mah nya sok jauh lah terus nah jadi orang di teuing tales mah artinya teh kirata siga cowok cuma jero tales oge sarua namun di Bata orang lulus nyanyi di Bata Taeta gitu pernah di Bata tuh namun manggul Bata manggul Bata lulus cak talus mah cari tanah baheula ke Turing mang saya teh Turing mau talus disebutlah jadi Ari talus itu gara-gara udah asup jurang mempertahankan talus eta gerinya demi omong talus nya lain seomong naon atunya naon sebuah da lain buah nya berarti nyawa maneh teh leuwih gede talus nanya kemanfaatan nya talus teh leuwih dipertahankan daripada nyawa tuh gitu mah derajat talus teh leuwih tinggi dibanding dirinya eta mata kunaon jadi ngaranna Arif talus eta dirinya tah gitulah teu ada prinsip eta mah Ailandihan mah bebas lah namanya mah kumaha batur ngeunah-ngeunah ka urang ya gitu kan itu oke sih sebenarnya kalau kita preferensinya ngomong jadi mana kalau tataran syariat oke lah ngomong gitulah tapi ngomongkan lebih jauh lagi nama mah harus yang bagus iya karena nama itu adalah warisan dari kolot urang nepikeun ke akhirat iya malaikat pas ditanya nangaran nepikeun itu harta mah beak benar ya betul mata nama mah harus yang bagus tulis talus dan talusnya nyeri hati atuh nyanyi talus anjing aing sareng si Arif mah goblok mata mun talus keur arah hare sih renang geuleuh ngomong cari dan bancet tuh geuleuh gitu tuh atuh bancet mas suwi keso udah dijualan mahal teh maksudna demi keakraban ya dari sahabat-sahabat nya maksudnya teh ngalandi urang edek talus aya kan ge sangeunah-ngeunah namaranehna selama urangna tidak sakit hati gitu. Tapi itu mah masalah bahasa ya. Masalah bahasa kalau menurut saya tidak usah juga jeung babaturan mah. Teu kudu kitu oge. Da punten ngomong anjing oge itu matak nyeri hati mah. Teu naon. Matak ngadeukeutkeun mah gitu nya. Daripada ngomongkeun ka kasep. Tapi tukang ngomong ke nah itu kan ngaranna muncul Sunda mah itu ada peribahasannya handap lanyap itu serius itu handap lanyap itu ngomong ini sopan aja tapi
dikageleun gitu neke gitu. Ya, iya. Ah nggak boleh gitu juga lah gitu orang mah. Banget nyim hareup ate mungkar. Mungkir. Mungkir. Gitu. Mungkar mah jeung nakir. Oh ya mungkar kira. Mungkir Balik ganti ganti jadi mungkir eta mah. Lain. Mungkar jeung mungkir. Oh, kemar sih gak aman amin. Malaikat disarwakeun aman amin. Ulah gitu. Apa dia mungkir? Oh. Tipe orang tipe biar ngomongnya tipe. Ah iya nya ngomong tipe. Bisa. Ah, iya. Oke lah, gitu Ya, cerita nama. Nama kan berbicara mengenai soal seni budayanya, seni budaya nu dari tadi diobrolkan mengenai soal tirahna ya budaya Terah. terah gitu kan, terahna kan seni budaya. Kayak tuh emang pergeseran gitu emang makna seni budaya khususnya Sunda lah gitu kan dari zaman ke zaman. Ya pastilah, pasti. Karena setiap zaman beda kayang. Bergeser sangat iya karena memang teknologi juga ayeunanya geus hebat gitu. Iya. Di baheula sagaina pergeseran pasti aya gitu. Walaupun memang nu salah dirinya versi saya. Aya oge anu jelema nu da pakemna kieu harus gini, mangga eta mah. Tapi kalau menurut pemikir saya ya kesenian mah harus dinamis. Tong cicing gitu. Iya. Karena harus upami cek Sunda teh mah kudu ngigelan zaman. Ngigelan zaman. Ngigelan zaman ya ayeuna kieu moal bisa maksakeun urang siga urang mah karesep lagi keur ieu nyawayana urang. Tapi ulah ngaleungitkeun esensi gitu. Betul. Esensinya jangan hilang gitu. Ya tapi kan Mang sekarang gitu kan karena adanya pergeseran itu gitu kan zaman bertambah gitu kan seni budaya Sunda khususnya teh malah semakin hilang Mang. Malah ibaratnya kelihatan tuh dari busana unggul tapi jiwa nama teh Nyunda gitu kan. Itu mah udah karena jiwa, nah kembali lagi ke jiwanya masing-masing ya. Mungkin ada yang jiwana dangdanan unggul, tapi yang saya omong itu esensinya. Esensi teh kieu, lamun wayang ngomongkeun wayang. Da pergeseran sakumaha pergeseran oge tibala teh enak mun Semar mah malah diganti ku Upin Ipin Semar. Ya, benar. Sok sanajan Upin Ipin gerame. Semar we anggar. Sok sanajan caritana kekinian. Semar misalkan atau cepot leungit iPhone misalkan da baheula mah cenah iPhone da ngomongkeun iPhone kumaha gitu. Artina ngiglan zaman anu karena rame naon. Misalkan enak ngomongkeun Instagram misalkan cepot wajar gitu karena memang sekarang zamannya ini loh udah baheula mah moal lah paling ngomongkeun naon baheula mah pager beureun pakai usuk pager mah gitu. Nah itu disebutkan ngiglan zaman teh itunya gitu, bukan artinya jiwa ngurangan karena masalah budaya, tidak. Walaupun memang ayeuna mah bahasa Sunda sangat, kalau misalkan ngomongkan bahasa sangat dinamis kacau secara undak usuk, tapi kalau menurut saya mah bebas ya. Yang penting mengerti we, yang penting mah ngomongnya adalah Sunda. So sanajan salah secara undak usukna nya. Tapi penting mah ngomong bae ulah. Kan aya mah tong boro masyarakat atau budak ora pejabat. Mah ngomongnya bahasa Indonesia nya sieun salah. Duh, salah pisan. Tah, itu benar. Salah karena naon? Karena lamun salah mah bisa dibenarkeun gitu. Kayak mah tahanan kudu bisa gitu. Sunda itu memang peradabannya lebih tinggi ya karena peradabannya lebih jauh. Bahasa oke memang kayak bahasa kerbatur, kersalurun, kesadapan, bahasa kersorangan, bahasa kerbatu. Kayak lah ya kan bahasa di sini. Nah, jadi gitunya tadi kayak kan. jadi dijadikan alasan gitu sih tadi. Aku mah nggak mau pakai bahasa Sunda takut kasar sebenarnya. Padahal mah ya bayar pakai heula gitu ya. Kasar itu dan naon dah urang mah makhluk kasar lain makhluk halus. Iya, benar makhluk kasar. Benar teh. Hayang lemas mah dihampelan. Loli nu. Itu dari seleb kan. Dari seleb. Iya. Oh, jadi gitunya. Memang Gitu lah pun nyarioskeun ngomongin masalah budaya. Sebenarnya mah kan Indonesia itu apa yang mau dibanggakan kecuali budayanya. Ya. Soalnya ngomongin teknologi ya punten ya negara orang kan tinggal lah kalau kumaha. Kurang budaya orang mah. Kita nyontoh Bali aja atau Cina lah. Cina itu sangat kental dengan musik, guzengnya, jeung bajuna itu pasti Cina. Ciri khas lah saya. Sementara di orang kalau rembung mereka budaya orang teh. Gitu.
Jadi ya itulah penjajahan menurut versi saya. Penjajahan pada zaman saat ini nya. Iya, penjajahan untuk karasa teh ya, lain artinya ngajajah. Jadi orang teh jati diri gitu loh. Jati diri. Teu bangga ku teu reueus, pen bahasa Sunda mah teu reueus. Nu urang boga, padahal kalau orang mah geus moderat cara berpikir kenapa kita pakai pangsi. Pakaian Sunda pangsi yang salantreng. Karena memang sesuai dengan cuaca di urang jeung alamna gitu. Alam di orang pas pisan makan gitu teh. Betul Gitu. Jadi Naon imah Sunda kudu nyangareup kakulon. kemana ka kidul gitu. Kidul. Karena memang geus meunang merhatikeun lah kabehna. Kurang ditinggalkeun seolah-olah kolot-kolot orang kuno, padahal kuno mah nya urang-urang tuh nuturkeun batu. Gitu. Lebih bangga cenah musik itu mah luar negeri modern naon kacapi. Tradisional. Tradisional teh cek urang namanya lagi gitar kieu di ditu mah tradisional da men lagi. Oh, Iya, betul. Urang dianggap modern kudu reus kudu mah leuwih reus temongkeun aing teh anjing bisa capi bisa menang. Itu mah teu bisaeun gitu. Di urang geus teu bangga nya komo batur mau dihargaan gitu. Betul. Padahal di Indonesia teh kaya akan budayana gitunya. Wah, pisan di Indonesia mah. Tidak di namanya intinya mah tidak dimumule lah si budayana teh nya ku bangsana sendiri. Memang kan budaya Sunda itu cikal bakal pemikiran tentang cara hidup, cara hidup beradab sehingga mencapai level ke puncak yang tertinggi, Mang. Nah, nuku saya garis bawahi, Mang, untuk mencapai level yang tertinggi seperti apa sih, Mang, di tata cara berpikirnya pola orang-orang Sunda tah? Ada geus tinggi sebenarnya karun-karun orang cara berpikir. Tinggi itu tadi teh geus sagala barang geus diperhitungkan. Kenapa rumah dengan naon Mengharap karya, mengharap ke mana? Karena memang secara kultur cuaca pas cocok pisan gitu kan gitu. Tapi orang orientasinya tetap kayak keluar gitu. Luar teh gaya lah modern gitu. Padahal mah pikiran orang kuno gitu sebenarnya kurang mah ya urang mulai batur lah. Kadang-kadang kan enak sok araraneh kan jelema ayeuna. Ieu mah apa gedung apa tinggi-tinggi. Anggar mana yang tenang mah yang ka Garut dengan imah saung Bener jeung mayar bener teh. Iya. Saung kumaha pikiranna sia geus nyen saung sia gitu. Nya. Oh, eno Sabtu Minggu tingali saung-saung loba pinu camping malah nu mayar nya. Oh, bener. Di nu kitu nya ramana teh kumaha? Geus nyaman di nu kitu mah tuh nya nu kitu lah nyen gedung tararinggi eta. Jeung mayar jeung kudu macet mana mayar ongko gede gitu loh. Nah itulah salah sahijina. Jadi memang kolot baheula teh sama mata ciga pangsi gitu lain saukur ada di bahan lain sebenarnya namanya bilik lain di bahan lain sebenarnya memang aya tujuan jadi visionernya kolot orang zaman baheula mah Jadi bikin persiapkeun nya Geus diperhitungkan segalanya. Oh iya ngeri pisan sebenarnya budaya Sunda teh memang bener kudu kurang teh dilestarikeun teh jaga pisan teh. harus. Nah, Mang, berbicara mengenai soal perjalanan hidupnya, kan tadi sudah diceritakan tentang aktor ternyata. Iya. Kan. Nah, Mang Aib Bancat ini kan tergabung dalam aktor-aktor permen film Sunda tuh ya? Iya kemarin ya. Nah, Mang, tah kumaha caritana bisa nukadina teh tinu Tukang calung bisa jadi nu kitu gitu kan. Bahkan jadi pemeran utama di film layar lebar. Rita, kan. Saya juga Pasti menarik caritana ya. Sebetulnya madaki nya saya tuh kan tadi udah sempat kebahas. Saya tuh di komedian gedeena sok sanajan nabe sok. Karena itu sumber penghasilan nabe di Bandung gitu saya memang penghasilan di sana tah. Kan dia saya di radio di Cosmo dulu waktu 2004 lah. Di Cosmo terus di TV-TV lokal awalnya gitu. Sempat kayak kuliah di ISBI, banyak kenalan juga teman-teman dari teater dan sebagainya. Si Bohim ngajak ke FTP dulu. Beberapa Bohim itu tatoan kan. Teman saya dari kuliah ya. Si Bohim ngajak FTP-an sering tuh dari sana awalnya. Terus ngusir di TV lokal. Lain pokok karena kesenian Sunda ente pokok mah ada mal pokoknya hati mah ada dirinya cuman nyayang lah asup ke karena itu gitu awal-awalnya kan coba
Terus pada titik saya ikutan preman pensiun yang pertama. Ke casting ya tadi calling ku si Bohim temennya di rumah isukan film naon teuing urang teh nyaho. Datanglah. Ai biasa FTP mon kamerana gede. Heuh tak belugungna saya, belugungna bisa. Ai pas eta kamerana leutik, kaleutik. Anjing ieu film naon anjing ieu mah rame cenah. Terus si Adodi inget keneh Astrada ngomong gitu. Nanti kalian yang banyak main Kang Epi sama Kang Dedi Pepet, Kang Dedi Pepet mah cuman sebentar anjir. Ah begitu percaya. Keur mah kamera leutik ngomong gitu. Lain boy malah mah can boy Chris balik cek ya. Kemana ke kampus anjing tinggal di kamera lagi leutik. Oh anjing balik anjing cenah. Balik ke kampus tah penting nah di calling deui. Besok pemilihan karakter ya sama nama cek si tim preman pensiun teh. Ah nggak bisa saya memang mumtaz. Padahal mah nggak dirinya Apa? si Boy orang dirinya teh tayang anjir rame. Aku belagungna nah baheula mah kamerana cenderung dikit. Aya sedikit. Rasa dari kieu kamerana teh emang ada sabaraha hiji kamera. Anjir halus teh. Aduh mah tadinya teu lihat tadinya si Chris si Bohim asup deh aya si Bohim pengkhianat. Bohim. Pengkhianat. Emang ya terus tadinya geus lah. Saya cek si Asule kan udah sebelum itu jauh saya tuh pernah audisi. Oh, audisi dulu. API dulu. API saya perwakilan dari radio dulu. Kosmo. Saya Cidar, mulai nama Cidar, baheula masih Ujang Wahyu baheula. Oh, Idar lah. Jeung Pak Bondo tiluan itu perwakilan radio masuk ke Jakarta Dan waktu itu saya di Bagdan ku si Ujeng. Sia majeng aing ti baheula nepikeun ka di baledogan ku mabok kabodor dan sebagainya ari pas audisi maneh mah jeung batur. Iya batur. Jeng, lain Ujeng baheula mah Ari. Udah orang kumaha euy perwakilan di kantor urang gitu. Hampura we banget lah. Tah kelila tadinya urang eleh dan didoakeun ku si goblok beunta. Didoakeun bener. Pas aing bari ti seuri buah saja. Geus kitu teh. Geus kitu teh teu lila aya audisi band gelo. Audisi band gelo masih di TPI. Iya. Ternyata audisi band naon cen jeng kasih Eri banget kasih Ujeng. Tuh sudah masih kembang. Tapi nama gitu. Karena saya kurang bahala boga grup yang si Ujeng, saya si Ujeng, si Diki, si Acol, Atonton, si Edi, boga grup biasa manggung di panggung. Namanya tuh Lawak Kacapi gitu. Kacapian tapi lawak, tapi bisa lagu-lagu dangdut dan sebagainya. Kumaha tuh namun ngiluan cek si barudak teh saantaran teh. Urang teh pas mimiti iklan di TV teh naon audisi band gelong sahannya kira-kira juarana baheula mah ngiluan urang teh. Akhirnya ngiluan lah karena memang tukang kacapi jadi pemain bass, tukang drum, tukang kenang jadi pemain drum, si Tonton dosen UPI dulu. Ya namanya di Jakarta kan. Unik meureun, unik dari sekian banyak peserta di Jawa Barat lolos ke saya gitu. Lolos ke Jakarta. Tapi kamu menang juara gitu, kahiji juara 1 di TPI waktu itu. Di tahun berapa itu teh? Tahun 2000 genep juara eta. Setelah itu bangung karena memang tawarannya anu personal teh sasejina ka urang Ujeng kudu main di OPJ tapi jadi ieu sok jeung ente mah indit lah. Urang moal karena naon? Karena cara berpikirnya kalau mungkin cara berpikir saya karena duit meureun indit harita. Tapi tenan naon itu mah hak manehna. Akhirnya anu di OPJ sabaraha urang anu di lain jadi misah lah gitu. Saya mah di Bandung tetap, saya mah jeung Ohang, Jun, jeung Aman Amin, jeung Cupu Pondong. Kabeh seniman nu di Jawa Jenderal yang ada Batak berkarya di Bandung, jeung di ditu. Sampai pada waktu saya ikutan di tadi teh preman pensiun kahiji kabur terus kas Asule menang 2 tahun dan sebagainya waktu rame-ramenya OPJ gitu. Saya disuruh juga bermain FTP dan sebagainya. Balik deh ke Bandung. Di sana ada tawaran awas banyak copet. Oh iya, awas banyak copet. ABC.
Saya ikut di sana sampai beres. Setelah itu saya ditarik ke TOP ke Ojek Pengkolan. Walaupun memang di sana nggak lama, saya diproyeksikan itu lama sebenarnya. Karena 1000 episode mau nggak tuh. Tapi dalam perjalanan ke karek 5 episode saya balik di Bandung kabur karena pemajikan yang akhir ke. Oh, nanti kamera analitik deh. Kamera analitik kamu. Kabur ngakhirkeun karena Arita mitoha ke di Malaysia. Jauh. Jadi ngurus pamajikan. Harus. Baliklah ke Bandung dengan risiko saya dibenci sama juragan Aris Nugraha yang punya preman pensiun, kan beliau yang merekomendasikan saya balik, dan MNC pun ke saya rada badai. ya. Waktu itu saya pas saya preman pensiun MUPI, saya datang maksud saya mau minta maaf, tapi saya tidak ditanya ke juragan. Jadi jawab yang nggak balik kayak gitu, balik aja kayak naon daerahnya. Tapi hebatnya juragan, manahna juragan hebat. Lamun kayak talang sih kayak gitu. Kok aing mau sekali pakai deui. Sampai pada titik juragan nanyakeun, kamu ada kerjaan enggak bulan sekian? Enggak juragan, kenapa? Sampai manehna nyen film orang jadi bintang film pemeran utama di Baik Boys judulnya, di Star Vision yang produksinya sama ANP. Kan eta hebatnya juragannya. Betul. Padahal geus beuleuhnya tentunya. Kudu nama urang mah. Boga terang gitu, teh sudi teh lo pake terkenal henteu sih teh kasih henteu. Tapi urangnya ada ruas. Nah, peran utama cing teh juragan. Kan peran utama mah kudu kalah resep. Aing minta dirinya. Enggak, ini mah harus natural katanya. Nya geus lah. Teu naon. Tapi deui tantangan dan naon. Orang Star Vision banjirnya siapa ya? Anjing. Bener. Karena kan pemain film mau nggak di Google tuh bla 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 bla. Orang layar lebar, orang pernah sih layar lebar, tapi jeung sulenya paling sasihin wasin gitu. Layar lebar mah kan semua aktor hayang atuh di layar lebar. Pasti. Ngeri karena memang prestisnya dirinya. Anjir orang itu bener itu juragan tuh gitu. Tapi benar. Pada akhirnya jalanlah itu si Baik Boys, walaupun memang itu lebih cenderung ke anak motor ya kan, Vespa lah gitu. Tapi memang untuk semua sih. Pan istrinya preman pensiun 5 saya tengilu karena ada sesuatu lah. Tak preman pensiun genap saya dimanggil tadi nama. Preman pensiun 4 tengilu. Pas preman pensiun 5 saya juga nggak tahu. Ojol kita KBS ke, nah sudah nanti ngobrol ke lain, pasti datang, ganti baju gitu. Kenapa? Nggak mau syuting, syuting saya. Ya lah, di luar lah gitu. Tapi perannya sama tetap copet. Eta anu di, jadi itu kumahanya. Soalnya orang jarang diomongkan ngaran kan, dina peran preman pensiun mah. Anu jadi rada bebanan naon cik. Ketika lo batur lo anu aya nu nyahueun cepet aing disangka cepet anu geuning mah eta si cepet bisa jalan ini gabungan kayak itu anu rada hasil. Tapi di balik itu ya memang anugerah lah ngaturkeun ka juragan Aris Nugraha memang sudah mempercayai saya walaupun saya pernah goreng. Tapi mun misalkan dianggap copet oleh masyarakat berarti berhasil menjadi aktor. Ya, tapi kan peran copet itu bukan peran yang bagus lah. Aktor anu teh nya ojo jek kudu nyok aing itu mah. Sama. Benar. Tetap saya mah hari manggung-manggung mah masih tetap panggung ke panggung karena itu dunia saya gitu dari gitu. Jadi tidak meninggalkan latar belakangnya dari kesenian lah ya. Ucap dia itu ada seni itu ngocoran tarik. Aduh. Awalnya itu kan itu darah teh. Memang berarti pas Afi di TPI. Afi mah Indonesia. Api eta teh mang ngiring giringan eta teh barengan pas jeung Mang Sule. Itu anu kadua saya. Berarti Mang Sule heula. Mang Sule Api teh SOS saya mendukung penuh karena memang saya sakosan atau di nyamannya wah ke Jakarta gede sebagainya kira pelarian gitu kayak talamun band mah namanya nu juara kaiji band gelotnya Markus Band nah entah mari kita usaha
Markus teh. Hari kita usaha. Halus. Nya, Markus emang Markus. Bener maknana beunang. Maknana beunang eta mari kita usaha. Tapi lama eta Mang di band eta teh. Lama. Sampai sempat ke luar Jawa, ke mana-mana gitu. Band nepikeun ka banyak pengalaman sedih juga sama Markus. Tapi lolobana senang. Sedih nama ketika orang memang dikasih buah. Kasih buah rame-rame dangdut tanya jangan datang band aing bodor tadi ya. Kus Vinu. Wah, sempet cekin botol. Wah anjing orang teh. Bener. Mereka rame-rame jarang gitu Anjing ya. Atuh nu tararik teh. Anjing datang-datang bodor naon anjing. Terus pas di Jawa di Blitar pernah. Saya malah cocok sih di lapangan gede oke. Kan lebih cocok gathering karena kan bisa santai seserian. Apa di luar mah geus tararik teh atuh rek. Tararik bola di Blitar mah geus rame dangdut koploan. Wah we. Tengah-tengah ieu main keur bahasa Jawa teh belum. Ya naon anjing. Eta di tahun berapa Bang? 2007 2008 sekitar gitulah. Terus nyepeng naon Mang Ayat? Vokalis. Wah, berarti jago nggak gitarna. Vokal. Nyanyi nah maksudnya nyanyi nah. Vokalis mah jago nah katan panggung. Kunaon urang buat vokal da urang mah teu pati skillna kurang lah dina alatnya. Nyanyi mah kan SU jeung dua anu nyanyi. Jadi nu harus SU jeung butuh teu. Tapi dah aja eta bena milih jadi vokal. Ngerti urang berkarakter. Eta naon kasep teh karakter mah mau diterkenal. Benar. Tapi kurang Nu penting. Sok sanajan goreng nu penting mah teu payu. Gitulah. Iya. Panjang misinya perjalanan aja. Ngeri lah. Nya artinya panjang ulah ngomongkeun geus kolot kan. Ngomong wae bisa ada ngomongnya aduh aing mah Senior gitu lah. Kolot mah ada kumaha mun sebut senior bae-bae lah. Soalnya menyebutkan kolot mah nyendak ka paeh gitu. Lain. Mun disebut senior jadi bisa seungeunana ka urang. Henteu. Kan senioritas teh cenah gitu lain. Senior. Jadi kumaha nya? Dari masalah maut banyak kalau bangun dua ngora bener cok sok tadi ngomong cina kolot mah deket apa itu justru budak ngora anu loba deket ke maut mah nah nggak bisa gitu tah can kacaritakeun kolot guguberan gitu na maut mah budak ngora loba pipaeheun cenah teh Oh iya ya, bener teh iya bentakan deket pipaeheun budak ngora bener ayo kak kolot sok di jalan gitu yakin begitu aja ayah lagi nurus tunyung yakin bedagong bedak ngora mata mati hati gitu definisi mendekatkan diri ke Tuhan deh kenalan kayak nyobaan mawon jika aduh benar pikiran tapi ada pemikiran budak ngora jeung senior teh gitu senior pada senior gitu benar bung Edi berkomentar dasar ya ada seniman bung disebut kalau teh ngora karena seniman jiwanya juga muda terus mata itu yang jeleknya di entertain di seniman jeleknya itu salah satunya jadi diri nanti sok pohon mana nanti sekolah benar itu serius sadar kalau mau balik aduh budak SMA dia mau masa terbuncangan di luar wah tuh ningali baju SMA teh ingat aja anak-anak SMA jadi tapi kata iya definisi kolot menurut saya amun kurang masih keneh bogoh ka babaturan budak kurang masih ngora ngerti tuh ngerti tuh jadi antara definisi belum kolot atau pedok mana pedo banyak baturan muda kumaha kamu budak PK keneng artinya orang can kolot iya rasa bisa jangan kalian ngobrol sarang aktor berbakat multi talent saya malah lebih senang disebut seniman daripada aktor kan bayalah dari aktor bagian dari seniman betul karena kurang enak isukan nabeh nyuling deui atau ngacapi deui ge
Da itu seniman, orang mah moal era. Ketika orang kudu nabeh jaipongan, itu ada orang memang pemberangkatan tidinya. Kunaon jadi gengsi, justru itu kebanggaan ke saya mah. Itu bisa kan kabeh ngendak, anu gitar mah hampir unggal. Ya, bisa. Teu kabeh jelema bisa nyuling, teu kabeh bisa jelema bisa ngacapi. Dari aktor gitu mah da teu kudu. Nya artinya perlu aktor lagi belajar sangat hebat gitu kudu. Nya intinya mah kabeh kudu dipelajari dengan maksimal. Dan saya ge dulu waktu saya ujian kan ujian kacapi misalkan atau nyulik. Tapi ka bisa lain kan. Tapi kan ka bener-bener bisa gitu. Lain ngukur saujian. Itu matak lah ngomong ke urusan begitu. Insya Allah dah orang pemberangkatan begitu. Insya Allah rada bisa ngejawab lah gitu. Kenapa tuh saya memang sebenarnya mun boleh jujur mah sebenarnya ingin gitu belajar main kendang, main kacapi. Cuman nya kayak umurnya maksudnya teh Bisa. Nomor seberapa? orang era 17. Itu serius. Oh serius. 2 genep. Tah, itu mah kayak diajarkan kan kudu. Nya minimal umur 80 tahun teh bisa lah. Minimal umur 80 tahun nya 80 tahun mah geus sing nangis. Tapi mudah-mudahan orang umur 80 geus jag-jag keneh nya mudah-mudahan ya udah. Baik itu urangan. Urang mah ngadoakeun eta yang 80 jag-jag. Jag-jag mana mah nu terbaik lah. Ini kan aja jelema teh ngomong, kalau kamu ini sok hebat turun geus marau tapi mana sorangan di dunya. Ream lagi. Atur urang teh nempo jalan usaha lukutan nya. Eueuh jelema. Tapi bisa jadi presiden bisa kan. Mana soalnya masyarakatna naon itu. Curi merasa karena Ya maksudnya intinya itu ingin sebenarnya belajar, cuman karena poin nama bukan berarti malunya, tapi lebih ke kesibukan orang teh double lah gitu di beda jeung urang keur bujang keneh gitu juga. Geus saya nama baik aja kewe budak orang nu cenah diajar. Saya satu. ya karena penting pisan kan gitu teh orang teh kan ngamumule budaya teh. Lamun orang mempelajari kesenian tradisional Sunda bukan artinya hanya belajar itu, tapi belajar jeung karakter Sunda, belajar jeung kebanggaan ke Sunda. Tidak hanya itu, memang itu alatnya, tapi setelah kita belajar ke sana pasti memperdalam kesundaan. Kesundaan anak memang aheng lah diluhung lah gitu. Gitu. Jadi mempengaruhi karena karakter si anaknya juga gitu nanti ke depannya. Berarti nyambung jeung tadi bahwa kesenian Sunda itu mempengaruhi karakternya bagi setiap orang ya gitu. Betul. Cara berpikir sosamajan orang sering di Jakarta memang cek hati aing mah da naon anjing. Teu asup nih karakterna karena dia yang sarotoy gitu. Tapi minimal urang mah boga da dasar eta. Urang mah DP weh lah, DP nanti lah gitu maksudnya. DP ada pasar maksudnya teh. Segala di rumah DP. DP ada. Nah gitu kan Sunda mah suka bercanda. Jadi hade goreng ku baso. Basah ada ku baso mah. Geus teu ku baso da geus peuting ku cilok naon. Ada goreng ge. Oh, cilok ke batak. Itulah inti namanya. Ciri ya jadi ciri orang mana orang Sunda yang minimal orang pengetahuan Sundana ya gitu dah anu mahal mah ciri khas identitas da orang militarasi oge satre da teu bau mah mung kenaon sareng militan itu ciri khasna bau bener Sunda ciri khasna kieu urang mah kieu bakal mahal karena ku cirina bajuna tata kramana militarasi satu tapi teu bau da itu henteu lah Nah, ini kudu satre gitu. Lamun di dalam dua kontainer atuh teu bau da mung nya karena eueuh ciri khasnya tak urang kudu boga ciri khas boga ciri identitas gitu. Jadi kudu bau tarasi gitu. Lain kudu bau tarasi. Bau sumur. Ieu mah karena wae si galen kolot aing. Kan lain, urang mah seniman. Oh nya. Jadi kudu katingali orang. Seniman mah kudu seiman. Nah bisa gitu. Harus punya iman. Harus punya iman. Kalau seniman tidak punya iman, lihat ibarat ka Mekah teh ka Madinah. Moal genah jeung teu Madinah.
kudu seimbang. Iya. Seimbang antara profesi dan apa namanya? Rohani ya. Rohani. Iya. Tapi memang non teh banyaknya orang seniman gitu. Tapi ketika ditanya, ente seniman? Ah, saya mah lain seniman. Saya mah pencinta seni. Emang rata-rata seniman itu seperti itu, Mang? Atau kumaha sebenarnya? Jadi seakan-akan dia itu Tidak mau disebut seniman. Tidak mau disebut seniman. Itu teh kunaon tah? Karakter orang Sunda itu mah. Karakter orang Sunda. Sebab naon orang Sunda mah geus apa kana jati diri nah tingkat ketauhidannya kalau orang karuan orang mah hebat matak nular ke orang-orang anu memang mempelajari itu karena apa contoh Bang Bung Hideung laguna apa itu Rame. sah penciptana NN nonem kunaon dinonemkeun kemarin tuh di aku udah orang lain orang bisa kitu ge urang mah dibisakeun ku Gusti geus ngahiji jeung Gustina karun-karun urang mah geus ulu di aku dina dirin kadar akhirnya lo ban dituliskan penciptaan soalnya oke itu urusan pagawean urang mah geus can pagawean kalangenan masih ieu mah bakat urang karesep urang pagaweana beli nu naon nya macul nya naon loba lagu-lagu baheula anu eueuh Penciptaannya lain penciptaan teu dicantumkeun penciptaan karena naon memang karakter Sunda teh karena ku ayeuna nah ku pergeseran zaman ayeuna wajib ayeuna mah puntennya wajib teh naon misalkan karya ieu orang Sunda jadi orang Sunda teh tong dihandap wae gitulah ku zaman ayeuna ditincak batur nya Sunda teh ulah mangga ti payun ayeuna mun misal orang Sunda mah mangga ti payun haling ku aing ya kudu kitu bener Sunda mah haling ku aing teh kitu jiginit ka Jakarta kitu diliak ku batur moal ka ciri Sunda na kalau we leungit ya nemu lah mangga ti payun nonton gitulah nama aing Sunda haling aing gitu Berarti geus teu welas asih deui atuh gitu. lain ulas asih karena baturna kitu lamun baturna menghargai urang bisa lebih menghargaan Sunda urang Sunda mah tong gorok kitu atuh aya bangsat ka imah oge disuguhan cek bari basana mangga cari heula teu wau teu naon coba di batur tok ge mau ke siapa nih tadi buka pagar oge Sunda mah halus mangga kalabat cenah bener eka bangsat nya di urang mah sebenarnya secara ya mah geus islami betul tapi can turun legalitas formalna benernya sebenarnya kehidupan mah geus islami Sunda tiba sacan datang Islam secara eta oge legalitas oge nya urang mah kunaon cenah nabi di Sunda bisa katawa naon Rasul di urang mah geus islami betul islami di urang mah naon enten Karena ada sebenarnya ada luhurnya di Sunda. nya artinya Islam depan silih salamatkeun di urang mah geus silih salamatkeun sebenarnya matak teu hese asup Islam ka urang karena sarua frekuensi ya nya itulah adat-adat atau budaya urang baheula teh geus adiluhung betul tadi lagi baca saya tuh loba di aku nanaon oge mana hebat gitu teu hebat urang mah dibisakeun ku anjeunna itu Berarti memang benarnya filosofi silih asah silih asih silih asuh teh nya betul harus pisan eta teh nya laras dan itu tercantum dina Al-Qur'an kabeh mun eta teh anu pembelajaran teh nyebuat teuing baheula ka urang geus datang nabi tapi anu tidak diketahui teh ya bisa jadi itu ya. tapi duka sahasana mah teu apal dan jelas di urang memang geus kitu geus mah hese asup ka urang kunaon teh hese da sarua Gustina hiji beda jeung ka batur nu pangeranna loba misalkan di Mekah berhala gitu loba gitu misalkan ya pasti dirinya dilungsurkeunana Ya, jadi urang mah da hese geus geus hebat lah di urang sebenarnya lo balik di kadar eta mah loba anu make naon menyan dan sebagainya eta mah nya saya mah sah saja da menyan baheula kesesengitan betul setuju sementara kan Al-Qur'an ge disunahkeun oke keur make sesengitan da sebelah macam aya anu betul udah di itu oke pakai dupa pakai menyan itu kan saja sesengitan
Jadi ulah menjat misalkan di Sunda gitunya khusus di Bandung masih kena aya jelema-jelema ya maksudna bau-bau menyan, bau-bau dupa teh lain saukurnya ge kungkul meureun kitu nya tapi karena dia teh namanya muncul melestarikan budaya zaman baheula. Itu melestarikan kebutuhan urang. Kebutuhan karena memang urang nya seungit segar gitu kan ngeunah lah gitu. Sok sanajan seungit ku ayeuna mungkin beda gitu. Ya. Tapi anu siga kitu tong diulahkeun bae ada. Kepenting mah niatna. Niat itu dan niatnya benar. Ya tadi teh ida ana aya ya hawas. Itulah itu. Tetap jangan sekali-kali mengkecilkan karuhun-karuhun orang. Karuhun orang geus leuwih. Tong sekali-kali nyebutkeun kuno ke karuhun orang justru lebih moderat tibatan urang-urang cara pikirna gitu. Justru urang nu kuno nutur-nutur budaya batu. Eta. Ternyata begitu hebatnya gitu kan budayanya Sunda gitu kan, budaya Sunda yang ya jujur ya saya sendiri kayak belum memahami Sarua. begitu dalam lah budaya Sunda. Diajaran biasa sama gitu kan. Kuna nabi diajar dah ngerasa orang diborojolkeun lahir di tanah Sundanya. Betul. Kewajiban meureun. Urang salaku urang Sundanya mulai gitu. Oh deui anu bisa nyaah kana tempatna liwalti anu cicing didinya gitu. Nah, Mang, perkawis soal budaya Sunda ya, menurut tadi disangkut pautkan sekarang seni karawitannya. Tah, sawarosna Mang eta teh hubungan erat teh Mang antara budaya Sunda dengan seni karawitan eta untuk media penyampaianna gitu. Sebetulnya gitu. Nyari kesenian teh bagian dari budaya. Urang gitu. Nya sangat dekat, sangat erat korelasinya. Gitu. Sebab naon? Sebab kesenian mah dimanapun pasti media atau corong ke masyarakat. Ayeuna misalkan dari kaya ngobrolan masalah budaya, ku kesenian mendaratang jelema. Gitu. Ngomongin masalah budaya, kalau budaya itu ku kesenian mah datang-datang oleh kampanye sorangan we. Kayak anu datang mah rasan mah gitu. Namanya lu hiburan. Nah, siga nu gelo serang di ceuleuh. Pilih aku. Oh, pilih aya pilih aku. Gelo eta di. Lucunya bener. Tah Mang, lamun misalkan ayeuna teh berbicara Baduy Mang, Baduy kan. Baduy misalkan Baduy kan identik dengan kesenian anu lekat pisan gitu kan keseniannya kesenian budaya Sundana. Memang lah sih sebetulnya jika bakalna budaya Sunda teh ti Baduy atau sanes Mang sebetulnya nu Mang pahami gitu. Ari ngomongkeun sejarah mah banyak versi sebenarnya. Versinya banyak karena di urang teh salahna di urang, bukan salah siji kekurangan di Sunda teh adalah jarang menulis gitu. Jarang bisa menulis. Nulis benar cara. Di urang teh kan aya budaya pantun. Pantun teh anu kesenian aya kesenian pantun nu di teh dicaritakeun teh kitu kahandapan. Aya di salah sijina Baduy saya ge teu bisa ngomong bisi salah karena versi beda ya. Karena mun beda versi pasti ngaulang ka urang. Nah, oge-nya. Tapi bisa dikatakan prototipe orang Sunda teh nyata Baduy lah gitu. Segitu we. Nganting ari Baduy memang tidinya mimitina atau mungkin ya mah. Orang Sunda nu bageulana eleh secara perang karena diserang ku Patahilah teh anu lalungpat ka Baduy duka tidinya duka memang dari Baduy gitu. Saya mah boga keyakinan aya lah salah sih cuman mau diomongkeun bisi salah jadi mah anu jelas mah prototipe Sunda itu di Baduy kurang lebih Baduy gitu. Nah Mang, kalau misalkan gitu kan ya seni budaya teh rata-rata identiknya dengan mistisnya. Nah, nu saya tahu gitu kan, bener tuh sih eta teh gitu kan. Kumaha mistis kumaha Ya kan sekarang ngobrolkeun soal seni budaya tuh. Contoh masih ke bambung hideung tuh kan di kait-kaitkeun mun aya nyai bambung hideung pasti anu kesurupan. Jadi macan gitu, jadi mau. Saya mah teu percaya. Oh, percaya. Teu percaya saya mah. Nah, betul percaya. Lah itu mah mungkin eta mah sugesti jelema, sugesti jelemana gitu, geus kadinya kudu gitu tuh langsung lieur. Da urang mah contohna naon?
lagu misalkan John Lennon can pernah kasurupan atau lagu Bang Muhyiddin cokot ke Inggris kasurupan tuh tah orang mah tuh percaya eta bener gitu. Berarti Pernah ada ya kurang sebenarnya mah secara harfiah kan teu sangkut pautna nya mistis jeung seni budaya anu dalam tanda kutip teh wah eta mistis cenah mun ngakeun lagu eta mah nya orangnya sempat sih sebenarnya saya orang tukang nabenya pernah babaturan ngawi lagu Kemanggadung mimiti lagu Kemanggadung teh lagu mimiti dari Jaipongan kelinian pas kudu Kemanggadung untuk kidung tak lagu Kemanggadung cok kasurupan nya mungkin jelemana leumpeuh Yuni atau teu ngarti saya bingung jelas mah karena mungkin cerita ka cerita ieu teh di sakral kan sugestinya tinggi mungkin gitu. Terus kan jelema beda-beda anu tingkat ieu nanya anu bisa ningali kan urang kan teu bisa ningali jurig naon teu apa paling jurig nu sieun ku urangnya tah mungkin di eta mah di ranah eta da teu kabeh anu babari kasurupan atuh pasti anu sok aya Bang Muhyiddin ge jelemana mungkin etana boga naon lah gitu. Da lain teu percaya kanu kitu saya percaya kan lamun tinu lagu jadi gitu saya rada teu percaya sebenarnya pribadi mah nya tapi sok lah eta mah mun aya komplain urang ngobrol we bisi gitu bisi abdi salah bijak. Nah memang sih gitu kan sekarang sudah banyak orang beranggapan seperti itu mang gitu kan ketika ya jujur ya kemarin ketika temen bawain lagu Bang Muhyiddin di saat lomba tuh aduh bisa kasurupan aneh sih nah aku naon sampai ke aya anggapan seperti itu gitu di mata masyarakat gitu Ya karena kan orang budaya tutur budaya bah tutur dia ngomong kieu ya mungkin bagelana ya naon mungkin diomongkeun percaya di pika urang gitu. Dan saya mah lain heureuy lamun ieu mah pernah di daerah Kebon Naga ulah make gong gede saya menghargai karuhunnya bisi pernah aya janji dan sebagainya ngajaran atuh eta hujan angin bener panggung didinya unggul tapi percaya urusan kita nama namun misalkan kasurupan ku lagu mah teuing percaya gitu benar gitu tah itu kan menariknya Iya obrolan masalah seni itu emang cukup ku sajam 2 jam sebenarnya namanya seni budaya Sunda gitu khususnya mau cukup sajam 2 jam. Ngomongin budaya mah hebat lah, loba pisan. Da baju ge budaya da urang lain budaya Sunda sebenarnya mah baju ge. tapi kan hati mas Sunda Tapi hate. Garong hate mah. Gitu ya. gitu kemudian Ayo nanya lagi udah, ini apa mau nanya lagi siap? Apa yang ditanya we nama sok kumaha? Dia ya. Aduh ditanya. 2 tambah 2 gitu anu ese. 2 tambah 2 teh berarti mun 2 tambah 2 teh. Wah mal jegra. liur Pasti bodor. Ente opat. Sudah bodorkeun sieun. Intinya mah kitu panginten. Kalau buat saya mah nu kamari dicaritakeun teh. Filosofi untuk saya menganalogikan di urusan berkesenian menganalogikannya ke tetangkalan teh. Ibarat tangkal buah anu dicangkok jeung teu tameureun abdi mah milih anu teu dicangkok. Banyak orang nu dicangkok siga ojol-ojol katarima di film naon terus filmna rame tapi basicnya bukan orang kesenian misalkan bisa langsung terkenal banyak buahnya yang dicangkok mah gampang buahan tapi punten akarnya bakal rapuh katiup ku angin karena kan peribahasa mengatakan semakin tinggi kita karir tapi semakin anginnya semakin gede. Tah mudah-mudahan banyak pilihan model saya gini kan baik tina siki oge lila tapi loba hama jadi we buahan gitu. Ku hileud mah kunaon tapi sakali buahan akar geus kuat ketebak angin insyaallah istiqomah gitu pancen gitu. Mangga eta mah milih mana karena saya mah berpikirnya proses itu sangat penting dari saya mah gitu. Walaupun terjal apapun profesinya penting mah konsisten. Kakak yang dagang
tengah-tengah rada rugi ngeusan pindah deui tanu moal nepi nya nyen jatuh mah bangun deui tuluykeun deui we. benar tuh gitu kan. Nah tapi Kang Billy gitu kan, iya penonton dulu Mang Dragon ya hoyong mulai terjun ke dunia keseniannya khususnya Sunda. Cara-cara kumaha yang Lah, mau terjun atau mau kesenian ya? belajar berkesenian aja terjun mah belajar itu terjun saya seniman belajar berkesenian khususnya di ranah Sunda gitu kan. Saya justru mangga sebenarnya kena belajar, kena diajar. Sebab apa? Sebab sade atuh nuluykeun. yes Dah harus ada regenerasi ya. Walaupun kalau dilihat dari sekarang mah kalau urusan masalah tari jaipongan mah sadeugreg lah. Mayar oge budakna dikasanggar-sanggarkeun, tapi banyak juga yang miris seperti Nayaga mah nuna gamelan gitu dan sebagainya. Sok sanajan digratiskeun anu diajar aneh ya. Tidak seimbang, tapi mudah-mudahan kapayuna mah seueur oge karena teu kuno teu jadi terbelakang. Kalau misalkan kita belajar kesenian Sunda justru kita akan lebih dihargai. Dan di luar negeri mah anu kitu teh batur mah hayang darajar urang banyak urang udah batur geus mah aya anu gitu. Jadi kalian memang betul sekali gitu kan dengan pengalamannya Mang Aep gitu kan tinu getihna Sunda teh bisa mencapai ini jadi juga aktor gitu kan. Kita tidak tahu jalan jika ini emang aktor anjing jika emang aktor ya kan tadinya dari darah seni gitu kan tidak sebelum apa ke depan aja kumanya. Jadi dulu Mang Dragon ge tong era gitu nya belajar seni Sunda teh terus mengambil budaya Sunda gitu. Kedepannya kita tidak tahu seperti Amang iya. gitu kan. Jadi aktor layar lebar, eta layar lebar segede kumaha layarna. Abdi manya sebenarnya tara pisan ke bioskop. Setelah aing ngiluan jadi bioskop teh kieu. Bumut aing segede panto. Bener. dia pangharepna gitu dah Anu lucu nah pas perdagangan pertama di Jakarta kan itu aktor-aktor layar lebar araya nonton terus wartawan KB araya. Urang teh diselamatkan ku wah cenah gitulah muji dan sebagainya. keren Cek baturan urang teh pan manehna mah sok ka bioskop pemerhati film benernya. Si maneh di salaman ku Adipati Dolken. Adipati Dolken teh saha? Ai sih goblok teh teh nyaho. Aktor saya teh yang aktor anu. Udah teh nyaho aing Darso bagus banget. Eta sia mah goblok. Tangku ku Adipati Dolken. Banggana nya sarua aing mah bangga keneh. Mengunjung Darso sebenarnya itu biasa kan gitu karena gue tak apa mah gitu benar di Jakarta ingat tuh ngomong teh si Jo ngomong Cimahi mana emang resep nonton film penggemar film gitu jadi apa aktor kabeh aing mesti nyarawa anjing gitu biasa we mata teh era teh naon aing pidato dari penonton biasa we nggak pengen MC di nu haja aslinya orang mana ini ditangkap kok Adipati Dolken diselamat anjing Adipati Dolken lu mana jeng tadi goblok ini udah tanya saya aing demi Allah cing bungsu Bandung lebih pride mah daripada aku Dolken sah Dolken Adipati Dolken meureun lah iya Dolken berdol dina token iya gitu tapi ya kita gitu pengalaman tapi ya kos gitu ulah lah urang kooperating sih saya ulah terus terang dari peminat film mah punten menengah ke atas ya di Banjaran sobetin urang sabaraha persen sok ke bioskop punten nih banyak lain sih akhirnya nuntun urang datang dalam urang tapi sok sabaraha persen sok ke bioskop karena bioskop mah nya urang di kota-kota kudu mayar tah kota biasa kudu ngeluarkan bensin kudu bayar ada TV makan disuguhan ke imam masing-masing ngapoe we kudu mayar kudu ini can jajanan suka bioskop can popcorn kecacolan gitu nya can pasangan
Ya, resepnya mana? Banyak lah bang pengalaman pikasi dengan orang teh enak ngomong ke nana sebenarnya. Udah orang mau udik sebenarnya. Kamu kau wilayah lana filmnya ternyata aing gitu. Sah anjing gitu. Tapi yang saya salut untuk filmnya Pak Parwes sebagai pemimpinnya di Star Vision. Pak Parwes itu sangat cinta Sunda. Oh, emang beliau orang mana? Orang India Sunda. India Sunda. Malahan mah putrana itu bisa ngomong bahasa Indonesia, ngomong nanti bahasa Inggris jeung bahasa Sunda unggul. Asli, asli anu gede udah si Pak Parwes. Da orang ke kantor Star Vision, orang mah pasti udahnya mau di ruang itu orang kayak gitu, udah di ruangan pasti Pak Parwesnya ke ngobrol ke Sunda wes. Jeung orang India itu teh. Itu Sunda ngomong Sunda. Itu maksudnya tapi degan India Iya, gitu. dengan India Pak Parwes. Tapi nyunda pisan gitu. Asap lah. Nuhun Pak Parwes. Kapan atuh? Cenah aya deui kabeh ribon tapi urang teh mung ditolak dah. Lain ku mung duit duitna mah gede. Ngan lain kabayan anu di Sapisen mah kan Kang di PT Almarhum. Da beut urang mah tuh udah beda. Oh jadi Ribon, ribon Mbak. Kudu juga saya teh bisa kudu memperankan orang lain. iya. Ya, panggil apa ya? Ajakan Abi pami aja. Jadi munding nah. Jadi angkot ge tenan naon Abi. Agak baul lah, lakutan kabar. Tah, bukan kebagi tenan naon lah lumayan. Di alaan si tembak. Kalau misalkan pengen masuk ke ranah itu seharusnya kalau udah beda perjalanannya mungkin saya mah ayah memilih meureun dan sebagainya. Kalau yang mau mah udah loba open casting, kan casting sok tinu 10 kali minimal sekali masuk gitu berjuang di sana. Jadi casting yang jadi munding punya. Ayah, Ini kagak jadi ini colok irung. Kagak jadi model, jadi nama jadi gumoong lah. Si gumoong teh cuman kerbauan. Iya. Ya karena kemarin Sok mah kan. ada CF sana, CF senang mah ayo sana lagi. Abi mah mau saya dah. Abi merasa ngobrol tapi ya udah ada nonton bisi bosan. Ngomong panjang-panjang. Nah, atuh. Ya memang seru nya maksudnya cek saya tadi mau habis ku sajam 2 jam ngobrolkan masalah seni budaya khususnya seni budaya dari Sundanya. Nah untuk dulur-dulur Mang Ragon TV nih ya yang masih merasa belia gitunya nonton teh tong era tong isin gitunya mulai budaya Sundanya. Contohnya sudah ada contoh-contohnya dari seni budaya dari kesenian budaya Sunda itu menjadi orang-orang namanya mencoba orang jelma-jelma sukses gitunya. Contohnya si Gamang Sule tadinya syukuran wae ngundang Rizky Febian gitu kan nya anaknya nah gitu maksudnya tehnya ulah jadi isin ulah jadi era karena mun lain ku urang usaha deui kitu nya anu asli urang Sunda gitu. Bahkan orang di luar Sunda ge banyak nu ingin belajar. Nah orang Sunda asli banyak eleh gitu ke orang-orang luar gitu di luar Sunda gitu nya. Mungkin itu saja, ada lagi yang mau ditambahkan Marif? Pokoknya tong poho nggak mau mulai budaya Sunda. Nah, dan satu lagi, sayangnya orang tua selama mereka masih ada. Betulnya dan juga, Walaupun sudah tidak ada. Betul. walaupun sudah tidak ada, Kasih doa. Amin. Betul. Dan juga jangan sampai gitunya dari beberapa pembicaraan tadi memang ada yang harus diambil dan ada yang tidaknya. Acak kan canak nu saena picenu kirang saena gitu. Senda di masjid. Senda di masjid ya. Makanya ada lagi yang mau disampaikan. Jadinya kita mah semangat kudu bangga kudu reus jadi orang Sunda. Kalaupun tidak usah jadi praktisi kesenian juga tidak apa-apa. Penting mencintai karena akan lestari budaya jeung kesenian Sunda. Lamun da ai urang mah lain pelestari Sunda sebenarnya pelestari kesenian. Pelestari kesenian mah masyarakat. Da masyarakat mah yang menang berarti resep ya adalah pelestari budaya atau kesenian ya masyarakat gitu Ya. Ayo terus cekat. Wah, cekat. Iya, ya itu saja mungkin ya untuk video kita kali ini, ya untuk konten Ngabako kita kali ini ya banyak sekali pelajaran lah yang bisa diambil. Nah, mudah-mudahan dengan adanya obrolan ini ya di konten Ngabako ini bisa menjadi pemicu nih untuk para pemuda gitu ya, khususnya non kaula muda nu aya di Bandung, khususnya di tanah Sunda lah gitu ya, untuk mulai ngamumule kesenian dan budaya Sundanya mudah-mudahan ya. Itu saja mungkin untuk video kali ini.
Saya Sirian Sugorong, YouTuber yang belum terkenal. Dan saya Arif Talis, si tukang nasi goreng yang sedang makan jadi host. Dan saya Pancet yang tetap Pancet. Itu saja, mungkin mohon maaf bila mana ada salah-salah kata karena kesalahan datanya dari saya pribadi dan kebenaran datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Itu saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Sampai. Rampes.